Pasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Monri and Mario Marquez, Rosario, Edwin, Renato, and Roel Gasa, Edna Ocampo, Corazon Marucut, Marilu Abuda, Pablo and Reynalda Giao, Constantine Bless and Crisa Pilwar, Richard, Paolo, Ray, Ricardo Giao, Yoli Tayag, Dionisio Cuenco, Teresita, Renato, and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernard, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Eleonora, and Elisa David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Ernesto and Irene Mendoza, Mendoza Cortez family, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Manuel, Epifania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela, Erica Liangco, Michael and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Vency David, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Eric Dutz, Santiago Nereo, Joe Tantenco, Santiago Pangan and Paharin family, Marilu and Rex Respendor, Marsing and Noli Lagman, Dungo and Gonzalez family, Sikat Almario family, Aurora Domingo Francisco Jr., Christina, Migo, Kenneth, Mia, Lane, Jose Ocampo, Rosalyn, Froilan, Eric, Ivy, Matt, Gabby, Sydney, Cassie, Freddy, Calvin, Frances, Jeremy, Froilan, JM, Jane, Daisy, Yuan, Kate, Zach, Al, Fritz, Rose, Tina, Oona, Joel and Anik Inco, Josie and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Amy Sikat, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick Jeng Castro, Cheryl Regala, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April, Aliana, and Anika Kayanan, John, Romel, April, Ramil, Lean, Raymar, and Mariel Laika Manlutak, Ralph and Hazel Manlutak, Rodenel and Carlota Manlutak, Sergio Soco, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Irene Kiambao, Rene Babauta, Marieta Bautista, Melissa Gamboa, Christopher, Zenaida, Crizen, Nicole Cuenco, Remedios Taruk, Cuenco family, Taruk family, Carmina and Jensen David, Cristal Micaela, Jenica Minea, Clark Jacob David, Emelita and Carmelino Manila, Arnie and Connie Ducut, Ella and SP Helping, Alicia, Claire and Gabriel, Ella Laben, Quincy, Briel, Victor and Susana David, Rudy and Sylvia David, Iggy, Ives, Yesa, Lucas, Christian, Jerry Evangelista, Chena Dimaun, Ray and Jessica Evangelista, Frankie Inco, Rose and Bong Ocampo, Adelia and Monching Cuevas, Carolina Manava, Bernard and Canoja, Roniel, Giena, Randy and Lay, Fredelito and Fatima, Judith, Ruenzo, Winston, Jenna, Whaley, Midel, Ashley, Macy, Jomer, Emeterio Manlutak, Arman Manlutak, Cecil, Sharon, Francis, Faustino, and Elba Kayanan, Elvira Alabanza, Evelyn Romeo, Roland Kayanan, Ernesto Yalung, Renny and Leia Montemayor, Romeo and Presida Freires, Gigi Rodriguez, Renato Ocampo, Fernan and Maria Cristina Clemente, Vanessa Clemente, Maris Mart and Reynitz Bolos. Para king makapasubaling kayaduanan di Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Bernan and Canor Robinson, Annalisa and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, Edgardo Gasa, Edna Ocampo, George and Marilyn Inco, BM Tonton Torres, Ofelia Mendoza, Edmond Eliser Erickson Ramos, Fatima Judith Ruenzo, Mercy and Lito David, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlene Claire Sikat, Torres Rolando and Catherine Sebastian, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angelina Garcia, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yung, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kylie and Justin Inco, Ruth Ann Leocris Sicharing, Rain Jasper, Minerva Concepcion, Charmaine, Carissa Marie, Rolly and Jennifer Visda, Cecilia Cruz, Jensen Paul, and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sicharing, Arcel and Sangria Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Betty Ong, Christian and Jenaline Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Jeffrey and Mercy Rabadon, Bong and Asmin Minaves, Tess and Romeo Lasco, Francis Gerald Lasco, Francis Joy Ocampo, Maria Aurora Yuson, Nel Arlene and Ferdy Nuki, Boyet Rexen and Roderick David, Jason and JR Chua, Mark Jenner and Cherry May Faharin, Michelle and Faharin, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Aldrin and Eliza Kayanan, Mark Leo Crisalin, Micaela and Andrew Gonzalez, Minette and Nathaniel Kayanan, Andrew Maninang, Roel Diwa, Jeff and Cecil Pineda, Edwin and Maricar Aguilar, Mayor Dante Torres, Paul Torres, Boscho Mendoza, Abner Eugene Gosum, Alvin and Marie Grace Gabriel David, Jeff and Roxanne Gintu, Rainiel and Maria David, Maricel Bautista, Cristina Bustamante, Karen and Ramon Bustamante, Mary Ann Castro, Carlos Ocampo, Teresita Dungca, Jofi Cuenco, Maya Gueco, Adela Cochon, Pilar Ocampo, Maxen David, Adelma Evangelista, Mark Canlas. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Orit Ofstin, Jordana Mizzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Edna Culala, Joseph Gozum, Henadina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Belen Mendoza, Richard and Gilbert Cuenco, Kelsey Miabel Bautista, Ruben Punzalan Jr., Epifania Liangco, Melchor and Reynaldo David, Joe Tantenco, Marching Lagman, Jane Caburata, Melvin Lagman and family, Renz Erlan Martin, Bless and Mary Heather Hinco, Rafael David, Luzviminda Basco, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Jaime Sapalicio, Miko Sicharing, Leonardo Dusetti III Chicharing, Baby San Antonio, Alma Vitug, Lani De Jesus, Anthony Gosum, Teresita Regala, Jeffrey Reyes, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Gabriel Ragones, Eda Beleti, Rita Chonco, Victor Manabat, Maria Teresa Pakatkatin, Crisper Gatus, Angelita Dabu, Anthony Camacho, Kovi Justin and Calvin Vitug, Paulo Kenneth Nalus, Alfie Manyalak, Karina Cubacub, Nora Manava, Mario and Andy Gatus, Adelaida Febrero, Jenny Santos. Para king kapayapan ding kaladua di Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patricia, Emmanuel, Rosario, Marcelo, Pacifico Senior, Pacifico Junior, Cherry, Crispin, Charito, Filo, Roman, Lusing, Juriela Marisol, Ernesto Alfonso, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Jonathan, Belen, Severio, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Adolfo Magtoto, Normita, Reggie, Miguel, Pasensia, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Catalina, Zoilo, Gregorio, Mylene, Magdalena, Berta, Marivic, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamelcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Merihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Miguel, Maria, Juliana, Claudia, Mariano, Escolastica, Francisco Senior, Carlita, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Francisco Senior, Feliciano Senior, Feliciano Junior, Modesta, Fernando, Randy, Rafi, Charlie, Carlo, Raquel, Conrado, Erlinda, Fermina, Pedro, Marshall, Godulfredo, Jomer, Ignacio, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Benedita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Charmaine, Elena, Reynaldo, Teresita, Alfredo Senior, Alfreda, Paulina, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Macario, Flora, Norma, Antonio, Maria, Christopher Broyle, Rosita, Cesar, Pasensia, Renato, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Caleb Lorenzo, Jel, Arlon, Delfin, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segondina, Melchor, Nenita, Caroline, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Abel Senior, Abel Junior, Rosita, Nathaniel, Pascual, Catalina, Ricardo, Joe, Joan, Julieta, Cornelio, Angelo, Alexander, Arnold, Alfredo Senior, Adelaida, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Nestor, Norma, Renato, Christopher Rol, Cesar, Pasensia, Antonio, Maria, Marisa David, Paquito, Hermania, Crisanto, Paula, Vicente, Sardonica, Alfredo, Baby Clark, Juana, Pedro, Trinidad, Robert, Regina, Adelaida, Carmen, Jesus, Ruben, Fernando, Juliana, Rita, Manuel, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Josephine, Leonor, Teresita, Julieta, Gloria, Alfredo, Victor, Lading, Carling, Renato, Angeles, Juan, Domingo, Tarcisio, Ayesha, Richdale, Lucas, Fermina, Eduardo, Roberto, AV, Joel, Lodi, Angel, Anita Nulud, Lourdes, Narciso, Benjamin, Aurelia, Cecilia, Renato, Rico, Roel, Joel, Carlos, Purita, Policarpio, David, Rosana, Cesario, Consolacion, Tuding, Ernesto, Paquito, Emilia, Benito, Ricardo, Zenaida, Jose, Feliciano, Siki, Vino, Teria, Mateo, Maria, Isidoro, Segunda, Pablo, Francisco, Nicasio, Alfredo, Barbara, Nicolas, Gerardo, Lydia, Lourdes, Nicolas, Ricky, Aldrin, Boy, Esteria, Angel, Simang, Meren, Ilong, Endong, Luming, Vinyang, Siling, Agustin, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistair, Sunrise, Oscar, Roberto, Froilan, Quintin Jr., Jason Manabat, Cirilio, Pasensia, Concha, Flora, Rodolfo, Jesusito Jr., Estelita, Richard, Rosel, Benjamin, Mardy, Darwin, Adelina, Thomas, Rower, Jasper, Charles, Reynaldo, David, Magdalena, Cristeta, Federico, Adrian, Francisco, Rito, Abelardo, Romeo, Rosalia, Julia, Alberto, Ace, Rex, at ding anggang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, tahimik tayu pu saguling pasalamatan ing Dios king pamantabe na kekatamu at para king lugud na para kekatamu ngan at karing familia tamu. Kilalanan la ring mialiwang grasyang babie na kekatamu ning Dios king aldo-aldo pamibie-bie tamu at tahimik tayang pasalamatan. Ginung Jesus, megi kang kalulu para kekami, ban palitan mu ing kekeng kakaluluan king metung a kayamanan at mitmung grasya, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, mekirake ka king lua mi at kasakitan, ban gawan mu keng kulisak ning tula, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, mete ka king kamatayan mi, ban mibie-bie kami king bie mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, ing malugud mung tangka ning kekang kabiasnan, mikatawan yang tau i Jesucristo, at binayu na ing kasalesayan ning ketawan, kapamilatan na ning kautusan nang mitmung ganap a lugud. Yaninag na sa ning kekang kabiasnan ning pamanupad mi king kayang kautusan, king lagyu na ring Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Nganang sasabi ning Ginu, isumpa ke ing ninumang taung manalig king kalupa nang tau. King sikan na ning kalupa nang tau, mengari ya king mababang tanaman king desyertu, at tutubu king malanging kaparangan. king gabun a malat, alang bitasang tutubung tanaman, alang bitasang kayapan a mapalyari keya. Dapot panuanan ke ing taung manalig king Ginu, mengari ya king dutung a tutubu lele ning batis, at miraras la king danum ding wakat na. E ya tatakut potang ing kaleldo daratang, uling manatili lang sagiwa ring bulung na. E ya maliligalig nang e mumuran, manatili ya pa muring mamunga. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapalad la, mapalad la ding mamintu king amanu mu, Ginu. Mapalad la, mapalad la ding mamintu keka, Ginu. Mapalad la, mapalad la ding mamintu king amanu mu, Ginu. Mapalad la, mapalad la ding mamintu keka, Ginu. Mapalad ya ing taung e makiramdam king yuyusuk da ring marawak a daraptan, at e makikiabe king dapat da ring makasalanan, ni makiluklukan man karetang alang Dios a katawan. Maburi na lang pibule-bulayan ding kautusan na ning Ginu, at keyang iyagkas aldo o bengi man. Mapalad la, mapalad la ding mamintu king amanu mu, Ginu. Mapalad la, mapalad la ding mamintu keka, Ginu. Mengari ya king dutung a tutubu lele ning danuman, at mamunga king keyang kapanaunan. Sagiwa lang parati ring keyang bulung, magtagumpe sabla nang daraptan. Mapalad la, mapalad la ding mamintu king amanu mu, Ginu. Mapalad la, mapalad la ding mamintu keka, Ginu. Dapot ding marawak, e la makanyan. Sepu la waring pipaid-paid na ning angin. Potang datang ing pamanukum, ding mangarawak a tau mitalakad ali la, ni retang makasalanan king katipunan da ring makatuliran. Mapalad la, mapalad la ding mamintu king amanu mu, Ginu. Mapalad la, mapalad la ding mamintu keka, Ginu. Mapalad la, mapalad la ding mamintu king amanu mu, Ginu. Mapalad la, mapalad la ding mamintu keka, Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo kareng taga Corinto. Kapatad, anti ne ning kekaming panaral ya ing Kristo a sinubling mebie, makananu rang asabi ring mapilan kekayu king ding mete e la sinubling mebie? Uling nung ding mete e la subling mie, i Kristo man e ya sinubling mebie. At nung i Kristo e ya sinubling mebie, ing kekayung kasalpantayanan alang kabaldugan, at atyu pa rin ing pamikasala. Mangamaldugan mu naman king ding meniwala la kang Kristo at mengamate na, e la miligtas. Nung kekatamung kapanayan kang Kristo para mu king bie iti, itamu ring tau dapat kalunusan dili keti king yatu. Dapat, ing katutuan sinubli yang mebie i Kristo, at ya ing katunayan king ding mete subli la namang mie. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Tumula kayu at magsaya. Maragul ing ablas a makapanaya kekayu karin banua. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panahun a ita, kinuldas ya i Jesus king talimunduk, kayabe ra ding kayang apostol. Miras ya king kapatagan at disnan na la karin ding dakal karing alagad na. Atilu naman karin ding dakal a taung menibatan king mabilug a Judea at Jerusalem, at menibatan karin king Tiro at Sidon, ding aduang siudad king bebe ning dayat malat. Linawe na lang Jesus ding kayang alagad at ngana, Mapalad kayu, ikayung pakakalulu, uling kekayu ya ing kayarian na ning Dios. Mapalad kayu, ikayung danupan ngeni, uling mipakabsian kayu. Mapalad kayu, ikayung tatangis ngeni, uling mipamatulan kayu. Mapalad kayu nung pikasaman ra kayu at sasakwil at pamakarinayan at panyabyanan marok king uli na ning Anak ning Tau. Tumula kayu potang mapalyari na ita at magsaya kayu, uling maragul ing ablas a makapanaya kekayu karin banua. Makanyan kabud ing depatan da ring karelang pipumpunan karing propeta. Dapot, kalulu na kayu, ikayung mabandi ngeni, tikman yu na ing kanawan. Kalulu na kayu, ikayung ating labis-labis a pagkabie, uling dumanup kayu. Kalulu na kayu, ikayung sagasagakgak king tula, uling tumangis kayu. Kalulu na kayu, ikayung pupurian da ring tau, uling makanyan mu naman ing pamamuring depat da ring pipumpunan da karing e tutung propeta. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Dakal pung salamat kekayu ngan, itamung matapang bagya-bagyang lulwal na. Uling sana pu, sana, payari ne ing pandemya. So, kareng ngan pung tutuki keng live streaming, kareng atsu kilwal, mayap a abak pu kekayu ngan. Ing ebanghelyu tamu pu ngening Domingo, ibat ya kang San Lucas, chapter 6, verses 7, kaybat verses 20 to 16. Iti pu tungkul ya karing ausan tamung kanuanan, mapalad la, maswerti la, masaya la, ngana ning Ginu. Mapalad la ring kalulu, mapalad la ring danupan, maswerti kayu neng paglibakan da kayu, magsalita lang matsura kekayu, ngana ning Ginu. Nanu? Kagalang e na balu ning Ginu nanung sasabian na. Kagalang e na pa aranasan ing mamaluktut kang masakit a tiyan uling ala kang pamangan. Kagalang e na balung ala kang pera keng bulsa, e mu abie ing kailangan da ring ding familia mu. Kagalang e na balu makananu ka panamdaman mu potang paglibakan da ka at panyabayanan da kang matsura tungkul king kekang sarili. Kaybat, mapalad tamu itang kalulu? Mapalad tamu itang danupan? Atin ku pung kakaluguran minsan ngana kanaku, amo ngana, aranasan ku na pu ing maging kalulu, aranasan ku na ing maging makwalta. At mas buri ku ing maging makwalta. Pero e ya magkamali ing Ginu. Maniwala ku pu, atin yang buring sabian, ining amanuan nang mapalad kayu, ikayung pakakalulu. So, nanu talagang amanuan na ning Ginu? Subukan tayu pung lon keng makanini. Adua mu pung punto. Mumuna ini. Pwedeng maging mapalad ampong masaya agyamang kalulu ka. Pwedeng maging mapalad ampong masaya agyamang daranup ka. At sumangid na nita, pwede mu naman, pwedeng maging mapalad at masaya agyamang makwalta ka. Pwede. Atin tamu pung balung kalulung kalulu, pero payapa la, masaya la, maswelu la king bie, milalabas la maski makananu. At atin ta namang kilalang makwaltang makwalta, buisit la, separadu la keng familia, mamag-suicide la ring anak da, e la masaya. Pero atin tamu ring kilalang pakakalulu na buisit, e mu aipitsuran lupa, at talagang balamu ala nang gagawan king bie, alang malyari king bie ra. At atin tamu ring kilalang makwaltang maganaka at mapamie karing kalupa da. Kaya po. So, pwedeng maging masaya anggang kalulu ka, anggang makwalta ka. Neng kayi pu kasi masisilo tamu, malilili tamu karetang mumunang amanu, mapalad, ampo itang tauling amanu, kalulu, ampong atinan. Balamu reta mu ring sikretu na ning bie, dapat atin ka o ala ka, ali pu, ali pu. Ing puntu na ning Ginu, sinabi na, mapalad kayu, ikong pakakalulu. Ing sikretu pu, aliwa itang mapalad, aliwa itang kalulu o makwalta. Ing sikretu, atyu kekayu. Atyu kekatamu. Itamu magdesisyun nung turing tayung sarili tamung mapalad o malas. Atyu kekatamu nung panigobaran tayung sarili tamu, ba tang maging maswerte at maswelu la ring familia tamu. Atyu kekatamu nung pilinan tamung agitang kalulu or manigobra tamu, magsakripisyu tamu, ba tang midinan kwalta king bie. Kaya pu, atyu kekatamu. Depende kekatamu. Atyu keng panlalawe tamu. Atyu keng isipan tamu. Neng kayi anggang atyu na ngan e gana-gana ing pera keka, e ka pa mipatudtud neng bengi. So, atyu keng panwalan tamu. Atin pung mengumpisal minsan kanaku, ngana, Among, ngana, masosora ku keng tau ngeni. Istung akakit ke mibubua ku, susukal ku lub, mimimua ku kaya, miiskandalu ku kaya. O nang gawan ta, ngaku, e mu naman kontrol ing bie na. Makanyan ya talaga. E mu naman apagsabian lumipat ya keng bulan, ban kanita karin ya tuknang. Ala yang aliwang tuknangan, nune lele mu. O nang gawan ta, ngaku. Atyu keka. E ka padikta kening emosyon na nining taung kamuan mu. E di nung akit me, lisya ka, lumawe kang aliwa. O nung e mu agawa ita, nung akit me, bendisyunan me, ampon pangadi me, ba yang magbayu king bie na. Atyu kekatamu. Mapalad kayu, ngana ning Ginu. Amen? Amen. Kadua pu, ausan da ko pansin ketang mumunang pamamasa keng Propeta Jeremias. Ngana ning Propeta Jeremias, masala nang sinabi, "Mapalad kayu, ikayung magtiwala king Dios." Ita mu naman sasabian na ning Ginu karetang amanuan nang kanuanan, "Mapalad kayu, ikayung pakakalulu, uling ala kong aliwang panaligan nune king Dios." So, ing tune mapalad, ali nung makwalta ka o kalulu ka, ing tune mapalad nung tatangalan me ing Dios king bie mu, nung kikilalanan me ing Dios king bie mu, nung magtiwala ka king Dios, nung ing Dios mu yang panaligan mu. At ing tutu na nini, reng pakakalulu, ila mu pun ating ugaling makanyan. Reng makwalta kasi, atin lang maid, atin lang driver, atin lang pwedeng ausan, dakal la connection, milalabas la king bie. O nendeng kalulu, ita mung pakakalulu. Neng kai ala na kang apuntan. Neng kai ala na kang aliwang ayaus, nune, Dios ko, saupan yu ku pu. At nung tutu kang magtiwala king Dios, maniwala ko pu, milabas ka't milabas, gawa yang paralan ing Dios para keka. Magtiwala ka mu king Dios. At magi kang tune mapalad at masaya king bie. Dakal tamu mu naman pung kakilalang pakakalulu, pero uling maganaka la, magtiwala la king Dios, e da balu makananu lang milalabas. Amen? Amen. Bukas pu, Valentine's. E ku pa balu nung usu ya ing Valentine's ngening pandemya. Yaku pu, maigit nang 40 years keng e pagmasusyan ing Valentine's. Member ku pu kasi keng SGV, Samahang Galit sa Valentine's. Pero ita mu pung ating kaluguran, ita mu ating lulugud kekatamu. Ini pu ing tauling punto. Ing tune mapalad, nung kikilalanan mu, tatanggapan mu keng sarili mu, atin maski metung taung malugud keka, at ika atin kang kaluguran. Period. Masaya kang milabas king bie. Nung balu mung atin maski metung mung taung malugud keka, ing pengari mu, ing kapatad mu, ing matalik mung kakaluguran. Nung ala, ing Apung Ginu, ing malugud keka. At balu mung atin kang metung taung kaluguran. Ita ing tune mapalad, ngana ning Ginu. Amen? Amen. I love you. Bie ku ne pu ing assignment. Bukas pu, Lunes, Valentine's. Anggang Lunes, atin tamu pung misang alas 6 ning abak. Atin misa bukas alas 6 ning abak, para karing gang sawi, para karing gang malsinta, para karing gang ating kaluguran, pati e melugud king bie, pati basta itamu pung liguran ampong lulugud. Salamat pu. Ipasyag taya ngeni ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, lilinang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pangisamak ding santos, king pangatawad da ring kasalanan, king pangasubli lang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Mapalad tamu nung makapasiknangan metung tamu karing pakamalan nang diling Jesus. Makisanmetung ta karela king kekatang pamibiebie, at kabang nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ulitan taya. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Manalangin tamu para karing anggang kalulu, karing alang kualta, ding alang kapanintunan, ding mipagkaitan king karelang kalayan, aduan ta king lipunan ing tanggapan na la, antimo nung makananu lang matulang matanggap king kayarian. Nya tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Manalangin tamu para karing anggang daranup, danupan king pamangan, karing kakaluguran, king katuliran, king kapayapan, mawad ta para karelang lugal, king dulang da ring tau, antimo nung makananu lang lukluk king dulang ning Ginu. Nya tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Manalangin tamu para karing tatangis, ding digpan ning sakit, keyalan palad ning pamanalipus ta, aduan tamu ing sangkan tumula, antimo ing pengaku nang Jesus karela. Nya tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Manalangin tamu para karing pikakasaman, ding taung mababa antas sa pamibiebie, ding ating kapansanan, ding taung alang alaga, aduan tamu ing tanggapan no ning balang metung, antimo nung makananu nung gelangan Kristo. Nya nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para pu karing kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Ralph ampo i Hazel Manlutak, John Romel at April Manlutak, i Paul Anthony at Bernadette Zapanta. Para karing kapatad tamung mag-birthday, Catalina Batak, Corazon Gozun, Leon Manlutak, Net Parico Carlos, Maricel Bautista, Brianna Kinsley Sibug, Vivian Kayanan, Algino Manalili, Acacia Jo Manalili, Maria Charito Montemayor, Gwen Lake Yamat, Carmina Serrano, Sor Catalina Santiago, John Carlo Castro, Rain Jasper Pineda, at Carmelita Gesin. Para king kapasalamatan na pung Marita Paule, para karing intensyon nang Mark Manlutak, Joseph Hinco, para karing kapatad tamung masakit, Lucia Siron Infante, Alberto Roque, Ernesto Go, Adelaida Sibal, Kumiko Sigua, para king kaladua da pu di Rudolph Pineda, Marisa David, Pelagio de los Santos, at para pu karing Martha's Group, karing kekatamung familia, ding sarili tang intensyon, tahimik ta la ngening idaun king Dios. O Dios, king kalukan ding pusu mi, manalangin ke keka. Tanggapan mu kami king kekeng kaynan at king kekeng kapanayan. Ipayabut mung tanggapan mi ya ing metung at metung kekami, at tairan mu kami king ligaya ning kekang kayarian, ban mibie-bie king lugud mu kapilan man. Amen. kami arapan mu, e mag-aral matali, anting metung ning tali. Kalupa ning bale, ibat king marangge, ikulan a daku, at piyagtasan mu, kalupa ning bale, ibat king marangge, ikulan a daku, at piyagtasan mu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kisaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, gaganapan mi ya iting pamagdaun karing kapamintuan king kekang amanu. Linisan na ke sana ibayu a tairan painturu king kekang kayarian, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Atyu keka ing kekaming pangatau at pangimut, king pamibie-bie mi, king aldo-aldo daranasan mi ing kekang lugud. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan kakanta. O Dios, a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana, tanggapan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano, nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngan ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing Dios sana kayung manaknaan. Magsaya kayu, ikong daranu, at mauping katuliran. Bie ning Dios kekayu, ikong pagnasan, bie ning kekong pagnasan. Magsaya kayung malunus, keko pakingyan a bang lunus ning Dios. Magsaya kayung pusung malinis, uling kekayu pakingyan ing Dios. Magsaya, magsaya kayung mamayapa, ing Dios ausan na kayung anak na. Magsaya kayu, katuliran, dapot masakitan na. Kekayu bie ning Dios ing kayarian na, bie ning kayarian na. Magsaya king Espiritung kalulu, kekayu bie ne ning Dios ing kayarian na. Magsaya ku king Espiritung kalulu, kekayu bie ne ning Dios ing kayarian na. Magsaya kayu, pusung katangis, uling pamatulan na kayu ning Dios. Magsaya, magsaya kayung pakumbaba, pamana ne kekayu ing gabun. Magsaya kayu, ikong daranu, at mauping katuliran. Bie ning Dios kekayu, kekong pagnasan, bie ne ing kekong pagnasan. Magsaya, magsaya kayung malunus, keko pakingyan a bang lunus ing Dios. Magsaya kayu, pusung malinis, uling kekayu pakingyan ing Dios. Magsaya, magsaya kayung mamayapa, ing Dios ausan na kayung anak na. Magsaya kayu, katuliran, dapot masakitan na. Kekayu bie ning Dios ing kayarian na, bie ne ing kayarian na. Bie ning Dios, bie ning Dios, bie ning Dios ing kayarian na. Bie ning Dios, bie ning Dios, bie ning Dios ing kayarian na. Salamat pu, ditak mu pung kapabaluan, dakal palang kapabaluan. Mumunang dili, pasalamat tamu pu karing Ladies of Charity at karing abe EMDC, lalung-lalu na kang Kong Nelson, ampo i kang Kong Fred, king masaya at matagumpeng pamidaus tamu pu keng aldo da ring masakit anyang February 11. Dakal pu salamat kekayu ngan. Magatlu na ku pung banua keti king parokya tamu. At ating kekong kura paroko, panupaya yu pu, paburen yung mamili kung bayung PPC officers para manimuna kekatamu ngening tutuking atlung banua. So, atin ku pung upayang makanyan, paburen yu pung aku nang mamili. Kaybat pasalamatan ko pu reng dating miyembru na ning konseho. Deng Cemetery Board, Columbary Board, atin la pung meeting keng February 26, Sabadu pu, alas 3 ning gatpanapun. Ausan da ko pu, ngening Sabadu ning Marsu anggang mumunang Sabadu ning Abril, atin tamu pung kumpil karing anak na e pa mekumpil ining milabas a aduang banua ning pandemya. Alas 8 pu ning abak ing kumpil, kareng anggang Sabadu na ning Marsu, at nung atin ko pung anak pakumpil, pakibie ye pu ing lagyu na, baptismal certificate, karing kekatamung katekista, paparehistru la pu balang Sabadu, alas 9 anggang alas 11, alas 2 ampong alas 4 ning gatpanapun. Pakisabi pung adua mung tegawan keng kumpil. Adua mung tegawan, metung lalaki, metung babai pu. Kaybat abanggit ku ne pu nandin, February 14, bukas pu, atin tamung misang alas 6 ning abak, pasalamat karing anggang lulugud kekatamu. Den pung king Barangay San Miguel, manyad lang saup kekatamu, atin lang pisasaling ticket kilwal pu para king pamibayu da ning karelang bisitas na medyu malalam na king dalan. So, saupan tala pu, kapamilatan na ning pamanyali tamu karing ticket da. Deng EMDC, ausan ko pu, atin lang get together, ampo pung manyilab abu, ngening daratang a Biyernes, February 18. So ya, February 18, kaybat na pu ning misang 5:30 ning gatpanapun. Pa-announce na pung kumpitung atin deng senior citizens, atin lang presidential election keng February 18, alas 8 ning abak, king San Juan Nepo Chapel. So, deta mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu ngeni para king tauling panalangin at bendisyun. Para karing anggang malugud kekatamu, para karing anggang kaluguran tamu. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Simple ya mu pu ing assignment ngeni. E ku pasaling chocolate o rosas, ali pu. Laus na ita, makasawa na ita. Ing gawan yu pu, sali yu la anggang metung mung platitung manyaman a pansit deng anggang kaluguran yu. Okay? Anggang metung yang platitung pansit luglug, pagdala yu pu reng anggang kaluguran yu. Ita mu pu, salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Salamat pu king kekong pamanagun. Mimingat ko pu potang muli kayu. Good morning pu.